Sí, nos ta den Eden Beach, awor aki e juega de Corsao lo ta uno sero contra Malfil, Malfil bay en el marcador uno, aki nan nos por mira un gran fanaticada for de Eden Beach, e hendenan lo ta con esperanza ainda pa sigui apoya su Blue Wave. Corsao, Blue Wave, fanaticada lo ta sende sende aki nan na Eden Beach. Awor aki tin esperanza pasobra tin un segundo tempo. Awor aki nos tin un fanatico. Con ta bayendo aki banda? Hopi bon. E ambiente ta hopi dushi. Tur hende ta cu Corsou, un union hopi great. Anto e fanaticada, anto e sentimiento di esperanza. Te na fin, te na fin. Awe Corsao ta juega con alma, curpa y curazon. Alma, curpa y curazon. Tremendo ambiente, mi ke mende un wega hopi hopi importante pero sigur un wega cu ta tene nos tur e brandi nos tur. Semi Marti apoyando su ekipo de Corsao Blue Wave. Kon ta ku e ambiente aki banda? E ambiente ta hopi bon, dushi. Nos ta den un suspenso kompleto awor aki, pero nos tin fe ku Kòrsou ta bai hinka su un, dos, tres gol mes. Anto Esperanza lo ta ei? Bo ta kere si bai marka si? Klaro, klaro! Speransa ta e laste kos ku bo mester pèrdè, ka mester sigur. Nos ta on ku Blue Wave. R nuebe, kon ta e ambiente aki na Eden Beach? Masha dushi mes, bo mes ta mira tur hende ta na blou bisti aki bou, dushi ambiente bo mes sa, pasobra ta aki bou tin energia no. Kòrsou ta pèrdí pero wega un kaba ainda. No, esei nos tin esperansa, anto bo ta kere Neni Domacassé kuantu pensa ku Kòrsou por anotá awe? Nos a duna Costa di Ivor chèns di bai un pa nada, pero den di dos mitar aki nos tin ka dos, nos ta bai ku e viktoria. Manera nos a caba comente na radio tambe, Kòrsou a hunga un tremendo partido. Aunke ku nan a pèrdè ku e score di dos pa nada, pero nan a hunga un bon futbòl, nan a hasi lokual ku nan mester a hasi. I si bo mir'é, nos a yega te akinana, Kòrsou a yega te akinana. Awor e tin huiswerk pa hasi, nan tin ku bai prepará nan mes pa aki kuater aña. Lo bo bai haña otro hungadónan tambe ku lo bini aserka, pero mi ta haña si ku selekshon di Kòrsou mester a hunga mas ofensivo awe, mirando ku no tin mañan. Mi ke mende esei ta ku mester a hunga pa hinka gol. Anto esei Kòrsou a purb'é si, pero nan no a yega na djele, pero mi ta bisa ya, esun ku hinka ta gana i Costa Marfil a hinka dos, nan a gana e partido, pero un bunita eksperensia pa Kòrsou, pa nos tur. Anto ya, mi ta bisa ku nos mester sigui awor aki i duna e sosten na e hungadónan, pasobra mi ta bisa pa promé bia ku un isla chikitu ta yega un mundial, tòg pa chikitu ki ta pero nos ta grandi. Anto esei a duna muestra tambe ku e stèmpel ku a wòrdu marká i ta promé bia un isla chikitu ta den un mundial i bo por a mir'é ku e Vaniti tabata den stadion awe pa mira un Kòrsou a hunga. Anto esei tur esakinan ta bunita rekuerdonan.